Aib, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws na yom. No ces kuv yuav los tham txog uas ib qhov teeb meem tshwm sim tsis ntev los yog hnub no nag hmo los xwb na yom. Ces qhov ntawm no kuv muaj tsab kuv yuav thov xa lus mus rau muab cov muaj koob nrov npe nyob rau peb Nyab Laj teb no na. Ces kuv yuav los hais me ntsis thiab kuv yuav los tham txog me ntsis ntawm uas tij laug Rhawv Lauj los yog Yeeb Tsim Lauj ntawd qhov teeb meem no yom. Xws li qhov teeb meem kuv yuav tham ntawd ces yog peb cov Hmoob nyob tom Nyab Laj teb no na, xws li mus rau Tsheej Muas los yog peb tus Maiv Nqeeb Muas, los yog mus rau xov xwm 52, lub npe peb kuj tsis tau paub tseeb yog lub npe hu cas no na, tiam sis peb tsuas paub tias xov xwm 52, los yog mus rau Pheej Mus Yaj, lawv cov ni ntawd na. Ib zaug no ces yog tias tsis muaj tus Yeeb Tsim Rhawv Lauj ntawd tawm los no ces peb cov Hmoob Nyab Laj no yuav muab dab tsi coj lus ua kev kub ntxhov los yog tawm tsam rau hauv saum huab saum cua los yog saum hauv YouTube no na. Peb cov Hmoob no xwb tsis muaj ib qhov dab tsi coj los ua li cas, tsuas niaj hnub pom tawm tsam mus rau Yeeb Tsim Lauj los yog Rhawv Lauj, mus rau Tsheej Muas los yog Maiv Nqeeb Muas, Pheej Mus Yaj, lawv cov ntawd mas twb yog ib cov muaj koob nrov npe nyob rau peb Nyab Laj teb no ces kuv xav tias lawv cov ntawd yuav ua cov tij, yuav ua ib qho movie los yog ib qho dab tsi coj lus qhia rau peb cov kwv los yog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb no, vim tias lawv twb nrov nrov lawm ces lawv yuav tsum tawm los hais qhia rau peb cov Hmoob Nyab Laj yuav tsum ua li cas thiaj li tsis mus tub sab tub nyiag, yuav tsum ua li cas thiaj li muaj nyiaj txiag yaum. Ua cas lawv cov ntawd lawv twb nrov lawm, kwv tij nyob sab tim Meskas teb twb paub tag, nyob Thaib nyob Nplog los nyob txhua lub teb chaws ho twb paub lawv cov ni npe ntawd tag ne. Ua cas lawv tsis ua ib qho uas movie los yog ib qho dab tsi coj lus qhia rau peb cov yau los yog peb cov kwv, peb cov nyob tom qab no na, lawv tsis ua ib qho dab tsi lus qhia peb li, lawv tsuas yog niaj hnub tawm tsam mus rau Yeeb Tsim Lauj, Rhawv Lauj. Nws twb yog ib tug neeg zoo lawm, ces lawv muab hais tsis zoo. Nws twb yog ib tug neeg tsis zoo los lawv tseem muab hais tias nws yog neeg zoo no es peb cov ua kwv peb xav paub qhov tseeb es nej hais li ntawd es yog nej xav tawm tsam hauv YouTube no coj lus khwv nyiaj, coj lus dag tib neeg ntiaj teb mus rau ub rau no hais tias nws yog neeg phem los yog mus rau tij Tsheej Muas, lawv kuj yog neeg zoo tiam sis nej hais tias lawv yog neeg phem no ces txhua lub teb chaws cov kwv tij Hmoob no ces muaj tus twb qhuas qhuas lawv tias lawv yog neeg zoo tiam sis ib tug hais li no tawm plaws tuaj ces lawv ib txhia pab tus no ces lawv tias nws kuj yog neeg phem no es tham no peb yuav ntseeg tus twg es tus twg thiaj yog tus zoo, tus twg thiaj yog tus kwv ua tij coj qhia rau peb cov Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb no na. Yog hais tias tsis muaj tij Yeeb Tsim Rhawv Lauj los yog tus tub sab Nyiag Zaub ntawd lus tshwm sim no ces nej yuav muab dab tsi coj lus hais xov xwm los yog coj lus tawm tsam saum huab saum cua no mus rau ub rau no no? Kuv xav hais tias qhov uas nej nyiam nyiam tawm tsam mus rau Yeeb Tsim Lauj los yog Rhawv Lauj mus rau Tsheej Muas los yog Maiv Nqeeb Muas mus rau xov xwm 52, nej cov ko es tam sim no peb yuav mus ntseeg tus twg no? Es tam sim no es kuv nyiam tus twg ces kuv mus pab tus ntawd ua li puas yog na? Nej cov ko twb yog cov uas muaj koob nrov npe nyob rau peb Nyab Laj teb no ces nej tsis txhob tawm tsam tej ub tej no coj lug rau peb, peb tsis pom qab ntseeg sab twg na yom. Nej yuav los qhia ib qho kev kawm hais tias yuav tsum tsis txhob xyaum ib yam tus no, yuav tsum ua li tus no es thiaj li tau noj thiaj li muaj nyiaj txiag nplua nuj. Nej tsis qhia cov ua li no ho nej tseem mus tawm tsam nrog Tshawv Lauj, Tsheej Muas, Maiv Npeeb Muas mus rau xov xwm 52 mus rau ib cov coob coob, tiam sis cov coob coob pim do pim dig tod na peb tsis quav ntsej txog, vim yog lawv mas tsis muaj npe, lawv tsis nrov mus rau Meskas mus rau Thaib teb mus rau Nplog teb ne. Ho lawv plaub tsib tug no mas lawv muaj koob nrov npe, lawv lub npe mas nrov mus thoob teb chaws mus rau Meskas mus rau Thaib teb mus rau Nplog teb. Leej twg twb paub hais tias yog Yeeb Tsim Lauj Tshawv Lauj, twg twb paub tias xov xwm 52, twb paub tias Maiv Nqeeb Muas mus rau Tsheej Muas. Nej cov ko yog cov nrov nyob rau peb Nyab Laj teb no lawm, nej yuav tsum sawv los qhia rau peb paub hais tias peb Hmoob Nyab Laj teb no xav kom vam meej li lwm lub teb chaws no ces peb yuav tsum xyaum ua li no thiaj li raws cuag lawv. Ua cas nej cov ko nej xav li cas lawm? Kuv xav tias nej yog cov tij lawm nej tsis txhob tawm tsam ntau ntau, vim yog teeb meem ces yog ib qhov ntawm Tshawv Lauj tawm tuaj xwb, nej niaj hnub mus tawm tsam nrog tij Tshawv Lauj los yog cov ntawd xwb. Ua ko peb yuav pom qab yuav ntseeg tus twg tias yuav muaj qhov tseeb, es peb yuav pab tus twg. Qhov ko ces yog ib cov xwb os. Ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias kuv tsis quav ntsej txog thiab kuv yuav tsis tham txog tej ntawd. Kuv xav tias tus hais yog thiab tus hais tsis yog los peb tsis quav ntsej txog na yom. Tiam sis raws li kuv xav mas lawv cov ntawd lawv yog cov tij, lawv yog cov hlob, lawv ua YouTube los ntev ntev los lawm ces leej twg kuj paub leej twg kuj pom ces lawv tsis txhob niaj hnub tawm tsam yuav sib ntaus sib tua, yuav koj tsawm kuv kuv tsawm koj li ntawd lawm. Vim yog koj tsawm kuv kuv tsawm koj li ntawd kuj yog ib qho zoo los yog kuj yog ib qho tsis zoo, vim tias peb cov ua kwv tij nyob ces peb yuav xam seb qhov twg yog qhov zoo qhov twg yog qhov yog, peb yuav kawm qhov ntawd xwb. Ho yog qhov mus tawm tsam es koj tsawm kuv kuv tsawm koj, koj ua li ua zaj no tuaj rau kuv ces kuv tsis hum siab kuv ua kiag ib zaj tuaj rau koj no ces qhov ntawd tsis tshua yog cai no yom. Es peb kuj saib saib thiab peb kuj pab txhawb nqa nej kawg nkaus, tiam sis nej niaj hnub tawm tsam koj cem kuv cem koj xwb ces thaum no ces peb tsis pom qab ntseeg tus twg li no ces kuv thiaj xav hais tias nej cov ua tij nej cov muaj koob nrov npe nyob rau peb no ces nej yuav tsum txhob muab Tshawv Lauj qhov teeb meem coj lug hais hais lawm, hais tas hais thab los yog twb qhov qub os xwb na ces nej txhob tawm tawm tsam lawm ces nej yuav tsum los qhuab qhia rau peb cov ua kwv los yog peb cov tseem tab tom xyaum ua YouTube nyob tom qab no ne yom. Ces qhov ntawd thiaj li yog qhov kev kawm thiab yog qhov kev vam meej mus rau yav tom ntej no yom. Ces hnub no kuv muaj tshab kuv los hais ob peb lus li no rau peb cov kwv tij phooj ywg los yog peb cov niam cov txiv los yog peb cov uas nyob saum huab saum cua peb cov ua YouTube no na yom. Ces nej xav li kuv xav thiab no ces peb yuav los tsis txhob muab tej ntawd coj lug hais ub hais no lawm, nej yuav tsum sawv los qhia rau peb es peb thiaj li ua tau txoj kev vam meej mus yav tom ntej na, xws li mus rau tij Tsheej Muas los yog tij Tshawv Lauj, lawv tseem muab koj hais ub hais no los koj txhob xav li cas thiab, mus rau peb tus muam Maiv Nqeeb Muas los mus rau xov xwm 52, yav no mus yav tom ntej nej yuav tsum qhia peb xwb, nej tsis txhob tawm tawm tsam li ntawd lawm, tawm tawm tsam li ntawd ces kuv saib kuj yog ib qho tsis tshua zoo na yom. Txij hnub no mus lawm ntxiv ces kuv xav kom nej cov uas ntawm ko yuav tsum qhia peb thiab yuav tsum hais qhov zoo rau peb es peb thiab peb cov kwv los yog peb cov Hmoob Nyab Laj, vim tias nej nrov lawm ces Nej hais ces peb yuav tsum kawm li nej thiab peb yuav tsum ua raws li nej. Txij hnub no mus nej tsis txhob tawm raws tsam lawm. Sib ceg, muab tij rhuav lauj coj lug sib ceg ub ceg no ces kuj yog ib qhov qub xwb ces peb tsis pom qab yuav ntseeg tus twg thiab yuav mus pab tus twg ces peb tsis pom qab yuav hais tias tus ntawd yog lawm, tus peb tsis yog, tus nrag yog lawm, tus tod tsis yog no na ces nej yuav tsum qhia peb qhov kev kawm thiab kev vam meej mus yav tom ntej xwb. Nej tsis txhob tawm tsam li ko ces nej hnub tawm tsam koj hais kuv tsis zoo kuv hais koj tsis zoo xwb ces thaum ntawd ces peb cov Hmoob Nyab Laj no lub npe ces poob zuj zus mus xwb na, tsis muaj ib qhov kev kawm mus yav tom ntej li na yom. Ces kuv tham li no xwb, muaj dab tsi no ces peb mam sib ntsib dua na tsoom saib thiab cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws na. Nyob zoo rau nej na.